yapharo, tamni hwnmale ang tabukbo muitu mano je 8 tarik January 2019, je Madhab kamio chini je protest against the CAB aphuru o Citizenship Amendment Bill no kasona thangtani o, o Dosram kami, Madhab kamini borok rok chono belai belai kheno chubakha. Borok chubamani dara twino chwng safe khaiwi oni ongkhorwi thangmansio. Haya khe o gana gini phai puito firing khaikha adino. Ang tabuk muitu mano, jehetu tini Black Day, aphuru ang TSF ni president, taibo hambai maro, actually tini chini media rokno bo haino borok puilani simin tini paithak digi o borok chwng bai baksa tini chini Black Day o phai borok chini joto narwai rokni awaimung rokno borok tini telecast khai tongo, ambai borokno paiphlaiya hambai yapharo. Tini sudu Black Day TSF rok observe khaio amtwiya. O 8 tarik January wngkha Tiprasarokni bagwi bo belai belai kheno kha kosom hai khe din kosom wngmani sal. Tamni bagwi, tamni bagwi chini hao tongwi peaceful TSF Tiprasa joto mo sudu TSF no simin firing khaimani klaiya. Tipra hani itihasni odhayo mo kaisa Black Day hwnjaknani kok no thik no tongo. Kaisa peaceful protest khai tongmani jagao norok saimanya India ni itihaso, Bharat ni itihaso, Bharat ni laibumao omo hai nojir bihin kwrwi kho. Keu keu jodi tini social media o, YouTube o nukha khe uanama singcha je Madhab kamio bachaui khoroksa TSR bahini je babe firing khaikha, mo ba pura nangwi thwipai khamo ble. God grace, Kaitorni hamari bai, phiya ba khoroksa phano borok le thwiliya. Ang tabukbo muitu mano 8 tarik January, NESO bai bon da khaujak, NESO bai bon call khaijak, Tripura rajyo o TSF wngkha NESO ni member organization. Chini borok gwnang Manav Debbarma tabuk present MLA. Bo bai chwng koyek jona miliwi 2-3 din mai chayawi chwng chini gana gini Mandai, Simna, Jompui, Takarjola pura chwng ma guri kha, tamni bagwi 8 tarik January o NESO ni bon da khaujak o call no chwng success khainani bagwi 2 din mai chayawi chwng o Madhab kami o chini takhuk Bishnu bo muitu mano, tini oro kwrwi phano chini former president bobo saktharmani yagulo tini o rasta o lama no chwng main blockage no chwng khai mankha. Phiya ba chwng jokhon blockage khaina suru khai kheno aste aste chini borok phainani chengkha. Tamni bagwi o Citizenship Amendment Bill obo wngkha chini Tripura rajyoni sudu chimin ya, sara India ni bagwi omo kalo ain. It's a black law hwnwi mano. Tamni bagwi sai tongma? Law o srai srai swijak tongo. 2014 31st December ni swkang jara phatar hani Hindu, Christian, Buddhist, jara minority tongnai rok India o habwi borok citizenship nai mannai, obo wngkha black, chini o law o srai srai swijak tongo. Chwng saimano Tripura rajyo o auto already chwng overloaded. Tripura rajyo already Bangladeshi habang habang, tini chwng minority wng thanani nangkha, chwng tai overload nai manliya, overburden chwng tai nai manliya, chwng oro Hindu, Muslim, Sikh dhormo, Christian ni kok ya, illegal means illegal, we cannot accept. Chwng amno accept khai maya TSF rok, ei rajyoni Tiprasa rok accept khai manya, omoni bagwi no ei thangnai 8 tarik January o, o Madhab kami o tini omoni against no chwng kasunani badhyo ma wngo. Phiya ba chini khorokba borok guli nangkha, chini khorokba borok no brutally ekdom firing khaikha. Eboni against no chwng tini bo haino chwng muitok khaiwi obono protek bosorno chwng jesa kwthang tongsa chwng omono chalao ma tlangnai. O Black Day omo ta sudu guli kokjakmani kok ya. Mo khe chini kwsao haini hai chwng thepai ma rinai, chini bwkhao chwng muito ma tongnai, ebong Government of Tripura no administration no chwng poito khai ma rinai. Omo hai khe jodi tei waisa attack khai hwnkhe Tiprasa rok kunde siring siring tong manglak. Ei Tiprasa no andolono kuno din phan tei firing khai rakya jat. Obo chwng Government of Tripura no chwng oroni hoite no protek bosor chwng muito khai ma rinai. Muito khai riya khe tamo wng saiman, borok pogwi thango. Ei Tiprasa rokno kogwi phano kunu wngya ble. Pogwi thango. Amoni bagwi o Black Day no chwng teibo kotor khaiwi, teibo chini movement no chwng kolok khai chwng ma tlangnai. Tamoni bagwi hwno chini unity, chini thansa no chwng ma phunuknai. Thansa tongkhe jotono sombob. Norok saimano, chini TSF ni motto, chini theme tamsa, "United we stand, divided we fall." Chwng thansa tongkhe, chwng tamo hwnwi bono, "United we stand," chwng thansa khe chwng bachai mannai. Chwng "United we stand, divided we fall." Chwng divide wngkha khe chwng kwlainai. Ani bagwi chwng thansa chwng ma tongnai. Chwng jotono saimano, TSF ni laibuma, norok tini oro phainai rok jotono TSF ni laibuma saimano. TSF ni laibuma obono sao, TSF ni itihas, TSF ni je laibuma obono sao, chini hao jephuru jephuru chwng bui bai satokjago, jephuru jephuru chwng bui bai thwngjago, jephuru jephuru chwng chini hao deprive wngo, aphuru TSF bwskango agoi phaio, obono TSF ni laibuma sao. Tasing chini uncle Robindra saiklang thangkha. Sabo songothon kwtal khai, sabo kwmai thang, obo chini thani care ya. TSF ni itihas, TSF ni thinang, obono kok sanai, TSF o hao tongsa jora twi, Tiprasa rok jephuru bui bai thwngjago, bui bai satok pitak khaijago, aphuru buini se bwskango TSF ma tongnai, obono TSF ni laibuma sao. Kajan takhuk tei bukhuk song, ang tini norokno omono kok sana muchungo, norok chini future, norok chini thinang, norok chini bobishyot, norok chini bobishyotno bo jaga tlangna muchung, norok tini decide ma khainai. Ang khe TSF ni bumung khna khaino tai tongwi maya. TSF ni bumung khna khaino tongwi maya. Tamoni bagwi himale ani bo ordek person life near about 20 percent above, 20 years ni sai kwbang TSF no somoi rikha, karon takhuk tei bukhuk song. 20 bosor TSF jora rimani yagulo TSF kosono kari rohorkha 2020 o khai. Tei tam khaisina ba? Hingke vote ma bachakha, aswk nang aswk si, norok hamya ta mone ta khai. Basa basa sao, agi khe TSF khai ta kha ticket nai vote bachai thangkha hinwi sao, MLA wngkha pho. MLA obo chini first priority ya. Puila chwngno sini boi TSF ni leader hisabe. TSF ba tei bwswk ma khaisina ba hai de ba. Norok jong tei bwswk narwk tonsina ba. TSF narwk lak ble somoi phaikhe jotono ma thangnai. Norok bo ang nono sana muchungo. Chwng jesa ground o phan tongthung, chwng dophani samung ma khainai. Khajan takhuk tei bukhuk. Nwng politician de wngwi thang, nwng job de khai, nwng tangwi de cha, nwng jesa jaga phan tongdi. Phiya ba chwng TSF khaijak borok rok, nwng jesa jaga phan tongdi, dophani bagwi samung khainani bagwi ready tongdi, dophani chayani jagao nwng kundino phano nwng compromise ta khaidi. Norok nukkhana, thangnai assembly o Tripura rajyoni itihas laibuma toiri khairika, TSF ni borok wngwino chwng assembly o thangwi bo haino chini je assembly o bench sakao kawi pono protest ma khaikha je Kokborokno Roman horo bai khe ma phwrwngnai, obo jeswk bai asa jora twi TSF andolon ma khainai, chwngbo tongsa jora twi chwngbo assembly o fight khai tongkha. Norok mone ta khaidi, MLA wng thangkhaino chwng pogwi thangkhaino mone ta khaidi. Assembly o chwng protek din chwng fight ma khaio. Bidhan Sabha thangwi chwng fight ma khaio. Kokborokno Roman horo bai ma khainai. Tripura rajyoni itihas laibuma o tongo. TSF 1968 jephuru jonmo nao aphuru ni simino Kokborok Roman horo bai ma khainai. Phiyaba kisu kisu leader jephuru yago power tongphuru khe abono sarakya gwja. Jephuru yago sorkar tongphuru khe abono sarakya, jephuru sorkar kwrwi kha, aphuru khe ADC o odik khomota ma rinai phu. Age sorkar tongphuru khe ADC kuno odik khomota nangya, reservation nangya, development nangya. Tabuk khe CEM kogwi thangkha, sorkar bo kwrwi kha, tabuk khe masa musu leader, o agini CM kwcham rok norok sinina. Ta khai kasle ADC o develop khai nango, more power na nango, direct fund na nango, age o main rok kwrwi da. Thwi thangphuru chini chini che sori nugo ma hai. Ta khe thwikha bla, ta khe mayung ang bwswk tor sai mankha ta. Ta khe YouTube basa basa oi masa musuni hamya sana se. Ang sino samung. Kaje mono sao ang, chwng TSF rok chini agami dino phainai salo bo haino ready tongdi norok. Jephuru norok chini Tipra dophani bagwi, chini somajni bagwi, chini society o chwng jephuru tola kwlaina naio, chwng aphuru chini je chini TSF ni bano norok nukkhna kaisa chini oro, tamhinai bono protection khaijaknai jak. Age chini o bana ono chini logo srai sek sijak tongo. Je jaga chini je logo o, TSF ni je logo o, kaisa protection. Jephuru raja rok age juddo fight khaina thangthani, bui bai attack khaijak hwnkhe, chwng o chini yakni tamo hwnkhe bono, obo chwng nawi chwng protection ma khaio. Mo khai kheno chini TSF rok bo haino dophani jephuru chwng bui bai satokjago, bui bai thwngjago, bui bai jephuru chwng tamo hwnai bono jeswk chwng hamya khaijago, aphuru chwng bwskango bachai ma phainai. Chini ideology, chini ideology chini thik ma tonnai. Tini sa thangkhe ma sao. Tamo tongsi ba sala chini tini. Montri rok kaipeng thwi thangkha. O CAB ni andolon khai thangkani. Chini takhuk Biswajit Debbarma lama kwcharo pura wak tok pun khaima hai khe khun khaijakha. Kuno justice kwrwi. Ang tabuk muitu mano, jephuru ang TSF ni General Secretary kwtal kwtal wngphuru. O jaga o main road no haino Robi bai Lito no pura attack khaijakha. Khoroksa borok thwibo thangkha. Iko o gana Dosram gana nino Liton. Pura bike kasowi main road no pura ekdom buthari khijakha. Kuno justice kwrwi ble. Kuno justice kwrwi. Thinang phainai salo tamo guarantee tong, nini ani bwsa butharjagwi, nini ani bwsa rape khaijagwi, kuno justice manai hino. Kaje amoni bagwino TSF rok chwng kwrak ma wngnai, norokni ukologo chwng sob somoino tongnai, norokni je jaga dorkar nango chwng sob somoino tongnai, norok kunu kha bainani kwrwi, kunu kha methanani kwrwi, age chini kunu kwrwi chwng andolon khai tongmano, tabo nokni ukologo chwng tongo, at least norok bwskang agoi thani chwng nokni ukologo jothesto tongnai hai se norok. Kaje khajang takhuk tei bukhuk song, aswk tei kunu kok sana muchung liya. Ang koinai norok thani bwskango haini hai 8 tarik January phoro taibo chwng kotor khaiwi, taibo well organized khaiwi, chwng o Dosram kamini simi Madhop kami jora chini je age khaimani o Black Day no chwng kotor khai taibo chwng ma khainai. Karon omo sudu Black Day simi niya, omo chini ostitto ni rokhani lorai tongo o jagao. O jaga chini joto pajona borok thwi rijak tongo. Chini andolon ni phol bai tini ADC protecta ADC area o, North East ni ADC area o tini exemption khaijakha, mo cheng chengnani kok ya. Mo cheng chengnani kok ya. O andolon cheng chengnani kok ya, khajang takhuk tei bukhuk song. Obono chwng muito ma khainai, chini oro thwi klaimano chwng muito ma khainai. Agami dino chini thinang financially, chini bwsa bwtwino chwng muito khai marinai. O hao Tiprasa rok andolon khai, TSF rok andolon khaimani yagulo CAB pass wngphano oro CAB ADC area o pass khai manliya. Obo chini ostitto lokhani rok. Kaje ang koinai, norok tei bwskang ago phaidi, joto TSF leader rok, tai chini nasikmung kaisa no tongo, thansa ma tongnai, chini bubagra bo chono jotesto chubai tongo tini ni hai dino, bubagra je jaga o tini bini somosto kichu yakarwi tini dophani bagwi samung khainani bagwi, samung khainani bagwi agawi phaijak, chwng bono bo loge ma lengkha takhuk tei bukhuk song. Karon bo chini icon, tini hai dino chini bubagra chini loge tongo, hani bubagra, hani bubagra chini loge tongo, chwng ta wanai ba sala. Kaje norok kun dine phano amtwi nijino feeling ta khaidi, chini loge kebo kwrwi mone ta khaidi. Chini loge jothesto chini bubagra tongo, chini MLA montri rok tongo, chini EM rok tongo, norokno chwng support khai tongo. Norok bwskang din teibo kotor andolon khaidi, taibo sa agoi thani bwskango norokni bagwi chwng jothesto chwng nainai, chwng uansuknai ebong chwng norok loge chwng sob somoi tongnai. Omswk kok sainani kok pairikha, hambai jotono, thank you.